Elvin Teron alangli amena akhei ta chepadamsi Phuloni arat aphan alu keronpon. Elvin Teron lake inut rat asai klembangphu lapente kaike keduk kesung atum aphan kaike sitame amena akhei pen kerapdunver abangphulo. Sonsi kedamtang arni arve kejangpik ajok Phuloni constituency arlo penang an arong arlo lang kethe pen ajok penang an arat atum keduk kesung lapen cholongle pen ajok akesung chetong nanglo. Lasonsi Phuloni along rat asai klembangphu Elvin Teron alangli amena akhei ta chepadamsi bang 500 sosi Phuloni arat aphan alu ronponsi non kevangjilang along an sitame keduk kesung atum aphan la-an sosi rapponbomlang puta pherangke athengno lamthe jaidun. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Hello, kardom. Good morning to each and everyone present here. Pini labangso la sak sovet keron, labangke ilitum akehai Elvin Teron aphan choro un-e lapen dak nangkechetongdun atum, latum kavedet. Akhei adat kave ajok, arve kethe ajok, lapen ke flood ajok, alanglitum kecho mo ave pen chenglok, sai katiki pen chenglok, katikuk pen an dokok theklonglo lasi. Alangli Elvin Teron ahin pen aning keme ajok pini asap sovet sitame alangli aning kangsam ingsam chit pen alangli rat aphan asap sovet ta pipachiriklo, lasi alangliphan choro ta un-e lapen media bitung mata nelitum choro-iklo, nangtum som suri akam do pen labangso asap sovet keron, bangso World Environment pen chenglok, ilitum pini ke World Environment Day pulo. Lasi labangso World Environment Day ketalon along nelitum ta talonponlo. Tamo kisuman nanglitum hoitu camera semera la uthaipon tahai ko. Lasi laso World Environment Day ta ke dorkar kenangsotpo ajoine alangli Elvin Teron akehai pen ta mathasi, hala bangso panong si lapen hala keduk kelak arat atum aphan kanghon kangjinso kedokok ajok, flood ajoine, arve kethe ajoine alangli ahin pen kerap pajirlo, lasi alangliphan chorolo. Lasi bad baki alam abangke alangli ahin pen pani kenang. De, laso katalon arni nangchetongdunji media atum aphan choro pajirlo, lapen ke nangchetongdun thu Jengrong PPS along a secretary Tisso Sangho aphan ta choro parlo, lapen ke angko duchulang dai itum Phuloni circle along secretary Tokbi Sangho aphan ta choro pajirlo. Kalanglo jen non kedin along ke barikha season lo apot arve flood hai dolo, jatlo, lapen ke arat atum asapso katora kasiksak aso hai ta dolo, amar ingke achi bang neli matha amat sap sovet pusitame neli hem akesa memorial laso akebahoi pensi neli la rat aphan jinso abang dokok ajoine mes neli la sap sovet alu sitame neli ronlo, ton 500 ke sose neli keron. Lapen ke Environment Day pu laso thengpi ta nelitum rat pensi pamo angdi angdong pen kedam. Lasi non abang ke neli ahin pen ke la-ansi mai pajut.